Деш Ӏамал, муха ду хьо вахаш? Нормально, туда-сюда, дӀасалелаш ву-кх, дан хӀума доцуш, короче. Дан хӀума доцуш, со волчу хьошалла веана, со волчу хьошалла веана хилча, дан хӀума доцуш ву. Вале, конкретно на халяву лелаш ву-кх со, на халяву, я умею, наб еш, короче, иштта дӀасалелаш ву по беспонтовому, короче. Вай, вукхарна ма ялара дан, СПС яц хьуна луш, на халяву хӀума де? Вай, СПС ма ю на халяву луш, цундела иштта на халяву Ӏаш ву-кх со, законно. Боккха аса боху дан, иза на халяву луш ву, кхин хӀун оьшу хьуна, кхин хӀума дан, нахагара хӀума дехка гӀерташ ву хьо. Нехан коча стенна оьхуш ву хьо, чохь хӀун са? Делахь, суна хаам ца хаьа, просто, наверное, хазахетара, на халяву лела-кх со, по беспределу, короче. Мел дуккха а халява хилча, суна чӀогӀа хазахета, цундела лела-кх со иштта на халяву. Цу тӀехь передача чекхъяьлла Ӏа дика йоьжу, хьа. Халява яра шуна, иштта. Короче, иштта положение юха дан гӀаскхаш ма алара. Дела, гӀаскхи ма чӀогӀа ма ду буй.